Ávöxtur sannleikans. Orð Guðs í hjarta manns. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. 24. Ávöxtur sannleikans. Hjartalandið, taktu ósannleikan úr hjarta þínu og gerðu það að góðum jarðvegi, sáðu fræjum sannleikans og berðu ávöxt með því að rækta sannleikan. Endurheimta land, finndu ósannleikan sem Biblían segir að þú eigir að henda eða ekki gera, taktu hann úr hjarta þínu og gerðu hann frjóan jarðveg. Að gróðursetja fræ sannleikans. Finndu sannleikan sem Biblían segir að varðveita og gróðursettu fræ sannleikans í hjartareitin úr frjósömum jarðvegi, ræktaðu hann og berðu ávöxt sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Verkefni. 1. Verkefni, henda því. 2. Verkefni, ekki það. 3. Verkefni, haltu því. 4. Verkefni, gerðu það. Verkefni, gerðu það. Taktu ósannleikan úr hjarta þínu og gerðu það að góðri mold. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. Filippíbréfið 14 mínútur yfir 2. Gjörið allt án þess að mögla og hika. Filippíbréfið 18 mínútur yfir 2. Af hinu sama skulu þér einnig gleðjast og samgleðjast mér. Filippíbréfið 3:1. Að endingu, bræður mínir, verið glaðir í drottni. Ég tel ekki eftir mér að endurtaka það, sem ég hef skrifað, en yður er það til öryggis. Filippíbréfið 3:2. Gefi gætur að hundunum, gefi gætur að hinum vondu verkamönnum, gefi gætur að hinum sundurskortnu. Filippíbréfið 17 mínútur yfir 3. Bræður, breytið allir eftir mér og festi sjónir yðar á þeim, sem breyta eftir þeirri fyrirmynd, við höfum yður gefið. Filippíbréfið 4:1. Þess vegna, mínir elskuðu og þráðu bræður, gleði mín og kóróna, standi þá stöðugir í drottni, þér elskuðu. Filippíbréfið 4:2. Evóti ég áminni ég og síntíki áminni ég að vera samlindar vegna drottins. Filippíbréfið 4:3. Já, ég bið einnig þig, trúlindi samþjón, hjálpa þú þeim, því að þær börðust með mér við boðun fagnaðarerindisins, ásamt Klemens og öðrum samverkamönnum mínum, og standa nöfn þeirra í lífsins bók. Filippíbréfið 4:4. Verið ávallt glaðir í drottni. Ég segi aftur, verið glaðir. Filippíbréfið 4:5. Ljúflyndi yðar verði kunnugt öllum mönnum. Drottin er í nánd.